O Dio no, madonna santa, ma questa è struzza Ma porco, vieni dietro, vieni dietro Oh p***a Non ti chiede, non ti chiede Temmelo, temmelo Guarda, guarda Vado? Guarda che fai un pace anche, va Aperta, eh, vai a... Grazie Ma vaffan... Ma vaffan... Si metto di un p***o P***o Oh, ma vaffan... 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 Il fatto che è molto uguale Non volevo...